Бюджет тытӑмӗнче централизациленӗ бухгалтерисем пулмалла. Сывлӑхлӑ пулас тесен вара ачасене мӗн пӗчӗкрен спорта явӑҫтармалла. Ҫакӑн пирки паян Чӑваш Ен Правительствин ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Ларура республикӑн финанс министрӗ Светлана Енилина Чӑваш Республикин 2015 тата 2016-мӗшпе 2017-мӗш ҫулсенчи бюджет ҫинчен калакан саккун проектне пӑхса тухнӑ май мӗнле мерӑсем йышӑннипе паллаштарчӗ. Михаил Игнатьев усӑсӑр тата тухӑҫсӑр тӑкаксем пулмалла мар терӗ. 2015-мӗш ҫулхи ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен бюджет тытӑмӗнче централизациленӗ бухгалтери службине тӑвас йӗркене вӗҫлемелле. Чӑваш спортсменӗсем 2016-мӗш тата 2018-мӗш ҫулсенче иртекен Олимп тата Паралимп вӑййисене хутшӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Тренировкӑсем ирттерме пирӗн республикӑра условисем ҫителӗклӗ. Юлашки ҫулсенче Чӑваш Енре утмӑла яхӑн спорт сооруженийӗ хута янӑ. Пысӑк ӗҫсене туса ирттерме 5 миллиарда яхӑн укҫа тӑкакланӑ. Республикӑра спорт мероприятийӗсем тивӗҫлӗ шайра иртнине палӑртмалла. Украинӑран Чӑваш Ене куҫса килнӗ ҫынсен вӑхӑтлӑх пункчӗсенче пурӑнмалли йӗркепе Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова паллаштарчӗ. Украинӑри йывӑр лару-тӑрӑва пула пирӗн республикӑна тӑнӑҫлӑх шыраса килнӗ ҫынсене вӑхӑтлӑха пурӑнма Чӑваш Енре тӑватӑ пункт йӗркеленӗ. Вӗсенче 104 ҫын пурӑнать. Куҫса килнӗ ҫемьесенчен чылайӑшӗ халӗ хваттер тара тытса пурӑнать. Ҫав ҫул-йӗре вӗсем хӑйсем тӗллӗн тытса тӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.